Hai guys, hari ini hari Minggu. Ya, saya akan cari hai guys. Ini adik saya yang bernama Arjuna. Dia lagi sakit batuk. Oke, kita akan keluar ya. Kita ke dalam lagi. Dan ini dari depan dan belakang dua saya. Ini Juna nih. Juna mana Juna? Juna mana Juna? Ini Juna nih. Nih, saya bersama adik saya. Papa Dede. Hah? Ada? Terus? Dede. Oh gitu. Oh, Papa Dede. Nanti kita main ya. Ya? Ya, mau beli es krim mau? Mau? Ya. Dadah dulu, dadah. Ada.